Iqbax sarpyaeq ma aqnyir deuq. Iqbax sarpyaeq ma, ngar uqshoe ba gar bofdav laf gar maqhaw mir nga aer lawq, iqbax sarpyaeq ma de. Tersar maqgaq lar nya saq ma-awr laer aer laf, aer laf dzeur-eu nga nar. ไม่ได้ยินเสียงครับ jaer lawq. โอเค ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ iqbax sarpyaeq ma de. Tov gha lar tser ghaq dzaeq laf-anr dzeur-eu nga. Kaq, dawqcawq tiqpov par puq par ma ma-aer, dawqcawq puq ma, yawqha navluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov hageuf ma lawr, heunymq yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Uqshoe ba ngaeq khoer ngaeq pov mar le ngar de lawr. Yawqha navluf jawrshar dov mae laer noeqtmq mya lawr nar, ngar dzeurlaf jawq-anr baenae caevtanr nyawq nya laer aer-eu khoer maqgar lar-euq mya lawr nar, aerkhawf ni tiqhaeq nar kuqbyan narlar, tiqhaeq nar uqduq nyaer nyaer kawf lar maqsiq laer tov lof ghae mya. Khoer aqjeq nga nar, haeq laer tiqhaeq taef uqyaer yaer le, tanqzanr le, tiqhaeq nar uqcawv tsof lar laer ghae nya le nar, teumirnae aer ma, uqyaer uqcar paef-euq laer tov laer aer nga-awr nar, tsawrkhav deuq beu aer ma, ngar tsawrkhav khavlar laer tov aer mawf geuf jeq. Aerkhawf ni nuighaq maqlawr, mawrdo baenae siqlar mya lawr, maqsar maqsar tov ghae mya lawr nar, teumirnae yawqha hawsav-awq laer ghaq bif ma ircuf yawmyaq myaq-aer yadawr nya lawr. Nar hawr nae zaqdeuq jir-euq maqsiq ler-eu laer nmr-aq, maqngeur nga le, nawr tov nga laer siqle nga tiqhaeq nar. Aqjeq mirnae nga nar, haeq gar yaerdawq khawf nymr jawr-eu zaq heudeuq-anr bae haw-aer aer maqnga, yawqha zaq lawr hawrkhawf tiqhaeq nar uqduq mawf nya laer aernaeq laf, tiqhaeq mar-iq aqjeq ma nuima bymr nya laer maqsiq aernaeq laf nar, teumirnae teu navcar lawq taeq nar uqyaer yaer, navcar lawq uqyaer dae laer ghae ghae tov lof saq mae lawr nar, teumirnae yawqha navluf yawqha hawsav-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya lawr nar. Aer ma, haeq gar tiq ghaq tirghaq khawf dawqcawq puq nya taef-a laer aer ma. Nawr aqgar jawr nae hawluf le laer khawf aer nya-awr nar, aer ma, heujawr-eu lafkhoer baenae lar lawr, aqgeujeq ya le laer heujawr-eu lafkhoer beu heu ardanq bae-eu nan pyeuf nga lawr lawr nar, teumirnae dzeurlaf ngae nan-eu khawf muiq-ar, dzeurlaf ngae jawr-eu khawf muiq-ar aer ma. Nawr aqgeujeq gharduq laqkhaq caer nya laer lawr, aqgeujeq gharduq ghaq za nya laer lawr, yaerbof aqgeu deuv nawr ghaq zalar nya laer maqsiq-aer aerdav laf-awr nae, aer ma tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf nya taef-a. Ngarma maerpyawq lawnmr-aq yawqjawr nav yamawr nga nar, aer ma laer yawqjawr navluf lar mirnae, heu ngaq ha gharduq khawf aqyaer huiq mya lawr, baef laer lawr baef nar, teumirnae heu baef jav-eu jir ni yawduirma muiq-eu tiqjeq pyeuf mya aer ma, arduq artiv aer ma garma-anr nae ngaeq nya paq-aer lawr lawr nar, teumirnae heu gharduq khawf ngeur nar, ghaq yurgeuf-eu duq khawf ngeur nar, teumirnae ngaq ha maerpyawq nawr yawqjawr nav mawr nga nar, ghaq yurgeuf-eu ngaq ha-anr nae oe-eu dawq aer ma, aermawf geuf nar beu ngaq ha nae ngaeq-euq dawq teu aer ma lawr lawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aer ma, yurlaf-anr nae ghaq yurgeuf lar teu-aq myaqganq mya nar, aerkhawf ni nawmaf maerpyawq laer heulof-aer ngaeq gar maqya mawr laer nar, tersar maqya gaq law hawr khawf bof nya-eu ngeur nar aer ma, Miqyaer guiqlanq-anr aqgeujeq jaceuq mawf-eu nya laer yurdav laf-awr nae bofdav laf nya taef-a lawr nar, teumirnae-eu tiqkawv lof-aer bofdav laf-awr nawr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq-aer aer ma, nawr sarkir kamq-eu tiqjeq pyeuf nga teu. Sarkir kamq nar ngae tiqjawr uqduq tanqnymr le dav-ar nae, or khoer heu laer arduq artiv bawbaw-aer tov ya ngaeq ler gar taef-aer maqngeur-a iqnyir dov de. Nar teumirnae aqgeujeq gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf nya laer aer teu khawf ni, sarkir kamq-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Sarkir kamq khoer, heulof-aer aer ma รายการ lafkhoer baenae yurdav laf-awr nae, aer ma sarkir bofdav laf-awr nae kamq teu jir yawmuiq taef-a nar, ngar gui-awr nae aer ma tiqkawv lof-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq khawf ngeur nar, tiqdeuq nar guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav mya laer nar khawf ni, bi sar caw mawf-eu jeq bofdav laf-awr kar nawr arsaq saq-ir ngae, aer ma guiqlanq sar caw-eu aqmyanluf guiqlanq sar caw-eu tiqjeq dzeurlaf taf-aer nar aer ma ardanq bae ngae taf-aer nar nymq-ar maqjav nga. Nar tiqjeq par muiq-a, tiqjeq laer par noeq nya-a aer ma. Yawqha navluf jawrshar dov mir nga laer par noeq nya nga lawr nar, teumirnae maqbof nya mir nga laer khawf ni ngeur nga lawr nar, aerkhawf ni yawqha navluf jawrshar dov mir nga laer teulof-aer noeq-a, muiqdzaeq taef-a lawr nar, teumirnae yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma laer teumirnae aer ma lawr lawr nar, aqgeujeq jav nya laer bofdav laf nya taef-a nar, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf yamq lafkhoer khawf ni, aer ma ghaq zalar-eu jeq khawf ni bofdav laf nya-a lawr nar, aqjox-aer nya laer khawf bofdav laf nya taef-a lawr. Tersar yawzaq nya de, yawkhav-aer maqgaq muiqlar nya-or. Ngeur la, เสียงเบาค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะลองฟังดู Ngar jir narhaq khawf le ma de arlawr. Yawqghaq yawf-eu jir ghae mya lof. Yawqghaq yawf-eu jir ghae nar aqjeq mir ghae nga laer jir sharnoeq paq dur nga taq-awq. Or, ngar mya ngeur. Aqduimaf-aer baoq nya-awq. Taqgeu siq de ma de. Test, test. Gaqlar mya lor. Tiq, tiq, nyiq, smr, tiq, nyiq, smr, oeq, ngaq, kof, shif, oe, tser. เสียงเบามากค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะ รอสักครู่ โอเค รอนิดหนึ่งนะคะ ขอไปตั้งค่านิดนึง ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม น่าจะได้ยินแล้วเนาะ โอเค ตอนนี้ได้ยินหรือยังคะ โอเค ตอนนี้ได้ยินหรือยังคะ ยังต้องตะโกนอยู่ไหม ตอนนี้ได้ยินหรือยังคะ น่าจะได้ยินแล้ว Nymrpov gaqlar joe jeq mya-awr, guiqlanq mar de ขอบคุณมากนะคะ โอเค ตอนนี้ได้ยิน ได้ยิน baqlar dawq taer taef mya. Nymrpov gaqlar muiq mya laf nar ngar jir arcuiv khar ghaenya gar nae ngaeqkhav ma mar-aer, hawjeq teunav nav-aer maqya tersar yawzaq paq-aer lawr. Ok, de. ดังแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคเนาะ ดังขึ้นแต่อ้อ Dawqcawq puq mirnae-awq ni aryamq khawf jir shawq nga lawq nar, aerkhawf tiqjeq maqngeur, maqtaeq de lawr, maqtaeq nymrcif nar-aq deuvma oeq-anr baenae irtsaf ma arlawr, yaerbof parduq yaerbof khawf pan aqmyanmyan lof-aer ma pan hmq pan maqpan hmq maqpan laer aer tov ir ma ma lawr. Nawr aqsurghaq le, parduq heudmq nae nar tiq ghaq tirghaq sar tsaf-eu taqngaer de arlawr, tiq ghaq tiqkawv lof-aer sar tsaf kar-eu arlawr, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu nymrcif garkawv uqdzan nar, tsawrhaq yawshuif-eu saflar garkawv-anr tafler nga lawr. Gar dzeurlaf-eu jawr naeq-aer aqjeq beugar nga laer ya hawlar nga. Dzeurlaf-eu jawr nar, tsawrhaq yawshuif laer tov lof-aer aer maqlawq arlawr nar, nymrcif nar tsawrhaq yawshuif-eu saflar laer tov lof-aer garkawv teu hmq pyeuf nga nar teumirnae nymrcif garkawv garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Tiqkawv lof-aer aer ma, tiq ghaq tirghaq sar tsaf ghae-awr nae aer ma, yawqha siqnya-eu tsawrhaq, yawqha-euq Facebook lor, yawqha-euq siqnya-eu yawqha-euq paeya lor lawr, tiqkawv lof-aer sar tsaf ghae-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer kurcawq ma arlawr. Sar tsaf dzer maqlor, sar tsaf dzer nar smr laer toeqlaf nya taef-a de arlawr. Ok. Mae nymr hawr, tsawrhaq lar-anr myaq nga arlawr nar, nymr lar-anr deuq-anr yawqha navluf-anr bae dawqcawq puq ma de arlawr, yawqha navluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov hageuf ma arlawr, tiqgar nymrcif dawq maqbae-a siq arlawr, dawq maqbae-a siq nar teumirnae tiqkawv lof-aer ghaq yawshuif-eu saflar garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma arlawr nar, nymr hawr lar-anr deuq-anr baenae aer ma, guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav nar, bof-anr laf nya taef-a arlawr nar, Miqyaer guiqlanq-anr geujeq jaceuq mawf nya, sarkir aqjeq kamq mawf nya laer khawf bofdav laf nya taef-a de arlawr. Mae haeqgar dzawgeuf gar maqle-awr minae-aer guiqlanq teu shar mawf mya. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer hae nymrcif heu-anr sharnoeq hawma aryamq nawq lafkhoer anaeq ma de. Guiqlanq huiqma muiq-eu aryamq heu nawr parbi naeqlaf-awr nae, ngaqha tiqghaq tiqgar jawrlawr hawr khawf cawqcawq taf-eu aryamq jav mirnae guiqlanq huiqma. Nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer hae ngaqha tsawrhaq yawshuif-eu saflar garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma. Ngaqha-anr baenae yawshuif shuif laer ghae-eu jeq nawr par maeqnaeq laf siq. Nymrcif yangaeq ya tmr dawq muiq-eu shawr-eu tsawr saflar nawr, ngaqha ngaq naeq-aer aqmyanluf jawr nae sheuqnaeq laf-awr, ngaqha ghovshiq ghovshaw nyani gharduq Miqyaer nawr par panmaeq naeqlaf siq lawq. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer heu aryamq nawq lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Ok. Nymrcif deuvma oe, tsawrhaq yawshuif-eu saflar garkawv-anr tafler-awr nae, ardanqbae-eu dawq laer danqbae nga. Saflar-anr aqjox-aer tser mr nya-eu la? Saflar-anr bae aqjox-aer tser mr nya-eu la? Saflar nar aqdui siqnya lof-aer aqdui myav-anr bae maqmawr lar-eu jeq pyeuf. Aerkhawf ni yawqghaq navluf mawrdo-anr bae saflar anr mae laer aqdui siqnya mae awrlawr. Nar teumirnae yawqghaq navluf mawrdo-anr saflar jawr mae, saflar jawr ma laer yawqghaq navluf siqnya mae lawr. Saflar maqjawr nar aqdui maqdaef-a. Teumirnae yawqghaq navluf saflar jawr mae lawr. Nar nymrcif saflar-anr bae aqjox-aer tser mr nya-eu la laer ardanqbae lar nga arlawr. Tiq-aq haeq laer nga, aqdui yawqha-euq myavpyawq aqjox-aer ghae-eu nga laer siqnya mawf-eu mirnae, pyawq haw yur-awr nae hawngae, aqdui-euq myavpyawq aqdir maqhaw mawrnya-eu khawf, pyawq haw-euq lafkhoer mawrlar-eu lof-aer tsaq mae laer aqdui jan-anr ma. Pyawq haw aernar, กระจก baenae aermawf-eu geuf-a. Pyawq haw, กระจก laer aqduimaf haw-eu lawr, arbar haw-eu laer tov ghawqni aer nga lawr arlawr. Dzeurlaf ngae arbar arbar laer tov kur laf ma. Nar tov khawfni tsaqler nga khoer arbar lawr, tsawr aqdui-euq arbar pyeuf-eu lawr nar, aerkhawf ni pyawq haw lawr, aqdui-euq pyawq haw-eu pyawq nav, pyawq ghae tov lof haw-eu laer, pyawq haw-eu laer lawr, pyawq haw, pyawq haw, pyawq haw laer kur, pyawq haw-anr haw ngae, aqdir aqmar aqdui myavpyawq-anr baenae laer aqcawq haw lof-aer maqhaw mawrnya nga laer, pyawq haw lafkhoer baw haw nar, aqdui tov lof nga laer haw nya mae lawr arlawr. Nar, hawtsaf-aer maqsiq nyiq, aqdir aernar-aq, pyawq haw-anr nae mawrlar-eu aqdui-euq myavpyawq khoer-aq, aqdui-euq myavpyawq-eu arbar, aqdui-euq myavpyawq-eu arbar taefmae. Aqdir aqdui-euq myavpyawq maqngeur-a arlawr. Ngmr mya-a. Haeq laer mawf geuf-a lawr. Pyawq haw-anr bae hawluf-eu arbar hmq-aq, aqdui naeq-aer barlar taq-euq khoer hmq lawr. Saqtawq-anr taq-euq khoer hmq laer mawf geuf-a. Khoer hmq aqdir aqmar maqngeur lawr hawr khawfni aer ma. Aqdir aqmar lof-aer dur nga lawr. Nar teumirnae khoer-euq lafkhoer anr hmq bae haw nar, aer ma ya hawtsaf nga. Aqdir aqdui-euq myavpyawq maqngeur-a lawr. Teumirnae khoergawr pyawq haw-anr bae nae mawrlar-eu khoer hmq-aq, aqdir myavpyawq maqngeur. Aqdir myavpyawq hmq aqdui-anr bae tsof nga lawr. Nar teumirnae khoer hmq maqngeur nga. Nar, heu, smr de, heu aqdui-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga laer aernar-aq, aqdui, aqdir aqmar, ngar ghaq-aer parlav bawq nya siq arlawr, aqdir aqmar laer bar gui mirnae, tiqpov siq, heu-aq, aqdui-anr aqjeq maeqnaeq laf nga laer aernar-aq, aqdui aqmar-anr maqngeur-eu, arbar-anr yamawr-eu khawf, jancoer paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Pyawq haw-anr haw-eu teu, pyawq haw lafkhoer bae anr hmq paqma dir myavpyawq maqngeur nga laer-aq, aqdui hawngae, tov lof mae laer yawduq baw jancoer-eu laer lawr, yawjeq majeq pyawq haw-anr haw-aer ngae tiqjawr, yawqha myavpyawq-anr bae aer ma, heujeq laef nga lor, heujeq maqlaef nga lor, nuirlaer laer kur mae, nuirlaer jav nga lor, maqjav nga lor laer hawmawr nya mae lawr nar. Teumirnae heugawr bae mawrlar ngeur nar heugar jir jav nga laer jancoer mya lawr, diqha baenae arlawr. Nar teumirnae haeq tov lof dur nga nar, oe de, teulof-aer durni yaerbof Miqyaer-euq dawq nawq-anr, nawq-euq saflar aqjox-aer ghae-eu nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Heu hmq nga yaer huiq-eu arlawr, saflar-anr bae tser mr nya-eu, aqjox-aer tser mr nya-eu nga laer nar, yaerbof nae tser mr nya nga. Nar teumirnae yaerbof-aq aqjeq nga, aqjeq nga laer par toeqmaeq naeqlaf nga nar, yaerbof-aq pyawq haw pyeuf-eu mae laer hawq ni paq-aer nya nga. Nar teumirnae aqdui-euq nawr ngar aqjox ghae nga laer tser mr haw maqnar saflar paw yaerbof nae tser mr nya-eu mae laer aertaq nga arlawq. Nar teumirnae yaerbof lafkhoer bae nae nga, yaerbof-eu lafkhoer, yaerbof, yaerdawq-aq saflar paw-euq pyawq haw-anr dur-eu mae laer maeqnaeq laf-euq mae. Arlawq, haeqgar Yaqkov sanqbof-anr bae nae tiqpov haw ma. Yaqkov sanqbof deuvma 1 bae nae arlawq. Deuvma 1 deuvyaq 23. Gar nae 23 nae 25 arlawq, civ yawqma nga de arlawq. Haeq laer taq nga. Yaqkov sanqbof deuvma 1 deuvyaq 23-anr nae 25 aer-euq, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr maqmr caw-eu tsawrhaq-aq, pyawq haw-anr haw-awr nae yawqha-euq myavpyawq-anr haw-eu gar dur-eu mae. Yawmuiq-aer hawduq-awr dov-ir ngae, yawqha-euq pyawqnaq arghaer aqjox-aer ghae-eu la laer tiqpov taef-aer ngaeq-eu lof-aer, tiqpov taef-aer ngaer-eu lof-aer durni, bibuq-ir-eu byan duidui-eu zanrdawq-anr hawduq taq-eu uqtaf, aqmyanluf mrcaw-eu tsawrhaq-aq, aqyawf yagaq-awr maqngaer ni mrdov shardov laf-euq mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, aqyawf mr-awr shar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq baw taef-a. Yaerbof tsanrbae gar ardanqbae-eu deuvyaq 23 lafkhoer bae nae haw tiqpov, Miqyaer-euq yaerdawq yagaq-awr maqmr caw-eu tsawrhaq-aq, pyawq haw-anr haw-awr yawqha-euq myavpyawq-anr haw-eu gar dur-eu mae. Pyawq haw-anr haw-awr nae yawqha myavpyawq-anr haw-eu gar dur mae. Aqyuif aqnyir deuq ghae law maqsiq. Aerkhawf yaerbof lafkhoer aertaq, aqdui heu pyawq-anr haw-awr nae jaqnan ciqpyawr nae can-euq ngeur nar, ngaq myavpyawq aqjox ghae-a ler, heulof ghae law mae-aq ler laer teunav nav-aer laer pyawq haw-anr haw ngae lof-aer maqnoeq duq nya mae lawr. Nar teumirnae, aqjeq mirdae ja taq nga nar, pyawq haw-anr haw gar aqjeq mir dur nga, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr nae maqmr caw tsawrhaq deuq aqjeq mir-aer pyawq haw-anr haw gar dur nga nar, ngaer-euq gar dur nga lawr. Ngaer-euq nar, aerkhawf ni aer ma, yawmuiq-aer hawduq-awr nae dov-ir ngae, yawmuiq-aer hawduq-awr nae dov-ir ngae, yawqha-euq pyawqnaq arghaer aqjox-aer ghae-eu la laer tiqpov taef-aer ngaeq-eu lof-aer durni, tiqpov taef-aer ngaer-eu lof durni aer ma. Tiqpov taef-aer ngaer-euq lof-aer dur-eu mae. Arlawr nar, bibuq-ir-euq byan duidui-eu zanrdawq-anr hawduq taq-eu uqtaf, aqmyanluf mrcaw-eu tsawrhaq aqyawf yagaq-awr maqngaer ni aer ma, mrdov shardov laf-eu mae. Nar teumirnae-euq yaerdawq-aq maqdur ler nga nar, yaerdawq-anr bae nae yagaq-awr yahaw-awr hawduq taq-awr nae can ngae aer ma, maqngaer ngeur nar de, maqngaer ngeur nar, nawr ngar yawdaef daef gar mrdov shardov le, ngaeqdov le, aer ma, noeqdov lar. Nar teumirnae-euq aqdui pyawq haw-anr haw lof-aer taef ngaer nae maqya can nga lawr. Arlawr nar, aerkhawf ni aqdui noeqtaq-awr nae aer ma, aqdui pyawq-anr haw nar, aqjox ghae-a ler heu laer ngaer law hawr khawf ni, nawr ngar aer ma, tiqgar nav yawqha yawduq maqbaw ngeur nar beu, yawqha safdawr lof maqsiq, yawqha tov lof ghae lof maqsiq-aer tov lof jav mya lawr nar, aer ma, nawr ngar teu yaerdawq-anr bae nae saflar-anr aqjox-aer tser mr nya lar aernar, yaerdawq-anr nae tser mr nya nga. Arlawr, nawr nae nawr haeq heugar deuq-anr jawrluf aqyuif aqnyir deuq lawnmr-aq, aer ma, janrnya nawr nmr-aq yawduq ma laedzae-eu tiqghaq nga laer. Aqjeq mirnae nga aernar, ghawqmya jeq janr jeq jav gaq. Aerkhawf ni nawr tser-awr nae haeq gar ngar ngaeqluf-eu heugar bae nae nuir-awr nae narhaq luf-eu teu aer ma. Tiqdaq nar beu tiqjeqpaq cirlir cawv lawr janr jawr paq lawr aerkhawf ni nawr pan-awr nae narhaq luf nga teu ngeur ma. Teumirnae nawr lawnmr-aq aer ma, yawduq ma-aer aer ma, lafma cawqdov naeq paq-aer ghae tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nga. Heu nawr heugar ngaq-anr jawrgar hawluf mirnae taef-aer maqngeur. Nawr ngaq-anr maqhaw lawr khawf, nawr yawqgar yawf aer ma. Guiqlanq dawq narhaq, pan-anr nae narhaq, jeq janr ghaq janr nae pan-anr nae narhaq teu aer ma. Yawduirma-aer zmq poeq-eu โทรศัพท์ yawduirma-aer zmq poeq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nga laer aer nya nga lawq. Nar teumirnae-eu ghaq bifnaeq mawf mya lawq. Yawqha navluf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr baenae haw kar-eu lawq. Aqdui pyawq hawr-anr haw-eu lof-aer haw nar aer ma, aqgeu deuq-anr lavpar paq nga lawq. Soeqbaq aer-eu lof-aer heugar bae khaqnav laef nga laq lawq. Saqnav laer bae lar-eu jeq heugar bae khaqnav laef nga laq aernar, nawr laef nga aernar shiqshawr nya paq-aer yaerbof lafkhoer baenae heugar heu hmq maqtsaq nga aernar, nawr parnya paq-aer ngar parnya paq-aer ya haw-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae yaerbof-aq aqjeq-anr daeqdza nya nga aernar, pyawq haw-anr daeqdza nya nga. Ghawqmya jeq-anr daeqdza nya nga. Aerkhawf ni pyawq haw heujir tiqjeq yawduirma-aer muiq-eu daeqdza taq-eu tiqjeq pyeuf-a lawq. Nar kov, nawr yawqha-euq uqduq-eu tsaevkanr, uqduq tsaevkanr lawq, khav-eu nga laer siqnya, khav-eu jeq, khav-eu nga laer siqnya mawf nar-aq, nuidur nuilov-anr ghoe-awr maqcan-a lawq. Pyawq haw-anr haw-awr nae maqkav-euq nar, kav-euq mae. Pyawq haw-anr haw-awr nae maqkav-euq nar kav-euq mae. Ngar uqduq-euq tsaevkanr taeq ghaq ngae, uqduq-euq tsaevkanr taeq ghaq-eu, taeq-eu ghaq ngaq-anr aqjox-aer durlar durlar lovlar-eu nya laer maqnarhaq lar-ar. Ngar pyawq haw yur-awr nae bi haw naeqlaf-eu mae. Ngar uqduq-eu tsaevkanr taeq ghaq-eu aqjox-aer nga laer ngaq-anr durlar lovlar-eu jeq maqngeur-eu, pyawq haw-anr haw-awr siqlar-eu mae. Uqduq tsaevkanr taeq-ir ngae, ngar laf-anr baenae taeq-aer haw ma tiqpov hawr ngae ba tsaevkanr heumanr maqtser manr ngae aer ma hawr ngae ba. Heugar awqsoe narpov khoer hmq nmr maqngeur-a le lawr. Aqdir aqma nar ngaq-euq tsaevkanr narpov, narpov lawr narpov. Heu hmq lof dur-a ngaq tsaevkanr arlawr nar yawkuv kuv-aer nar, teukhawf yawcav nga. Aerkhawf ni heugar heu gar dzeurlaf-eu oeqsiq ngae aqcuiv laer gheu cawq-ir ma lawr lar. Aermawf geuf nar, ngar tsaevkanr gheu cawq ngae, khoergawr heu janr-eu saqlaq khoerghaq, saqlaq ma khoerghaq aer ma. Aer nawq-anr aqjox dur nya laer maqngeur. Kaqcof-anr bae bi haw naeqlaf nga. Kaqcof-anr bae haw-awr nae awr heulof-aer nga laer bi haw naeqlaf nga lawr. Heulof-aer nga teu-aq laer lawr, yawdawr dawrlar nga teu-aq laer lawr, or, yawdawr gar dur mya laer tae maqngeur. Aerkhawf ni aqyawf pyawq haw nae bi haw naeqlaf nga. Teumirnae parya hawtsaf nga aqjeq mirnae lawr. Nawr, arlawq siq de, nawr daefpov daefpar-awr kakhof-eu jeq za-euq nawq-euq saflar aqjox-aer ghae-eu nga laer siqnya ni, nawq-anr durlar lovlar-eu gar maqngeur-eu Miqyaer-euq dawq nawr aqsurghaq nga laer aertaq-euq gar jan-awr, yaerdawq aertaq-euq lof-aer yamr caw-eu mae. Arlawq, haeqgar yaerbof heudeuq tiqpov par gui marsiq. Yaerbof heu tsanr, yaerbof heu tsanr de. Yaerbof heu tsanr nar-aq, Yorhaq sanqbof lafkhoer bae nga. Yorhaq deuvma 6, deuvyaq 6, Yorhaq deuvma 6 deuvyaq, yawmanr gar jav nga lawr. Deuvyaq 63 bae de. Jeq laer aer-eu nga. Garmanr kaq gar jav laer nga-awr. 63 aer-euq, arlawq, muiq-eu saflar taef-aer daef-eu jeq bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Shirsha-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Ngar nae nawmaf-anr aernaeq-eu dawq-aq, saflar hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae, haeqgar, arlawq, nawr ngar, arlawq, sheuqbaq tsaqkanr taeq shaw-eu ngar ngar aer ma, ngar ngaq-anr baenae-awr ngar tsaqkanr ngeur cawq heu, ngaq-anr bae aqjox dur nya laer taef maqngeur, ngaq-anr pyawq haw yur-awr nae yabi haw-eu lof-aer durni, nawr ngaq-euq daefzir daefpov daefpar ma laer aer-eu teu, maqngeur nar Kalizaq pyeuflar ma laer aer-eu teu, ngar aqjox ghae nya laer durlar lovlar gar maqngeur. Aerkhawf ni, nawr ngar kakhof jeq za-euq nae, nawr ngaq-euq saflar heu aqjox-aer ghae-eu nga laer siqnya mawf ngeur nar, aer ma, nuidur nuilov taef maqngeur. Yaerbof lafkhoer-anr baenae aqjox-aer ghae nga, nawr-aq aqjox ghae tsawrhaq ya, aqjox ghae tsawrhaq la, nawr-aq aqjeq pyeuf-eu la laer aer gar yajan nga. Nar teumirnae-euq yajan taq aer ma gar uqshoe Yorhaq sanqbof aer-eu lof-aer, yawshawr saflar taef-aer tsawrhaq-euq saflar-anr bidaef lar nya-eu mae. Arlawr, shiqshaq jir-aq tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-aq, ngaq nae nawq-anr aernaeq-eu dawqdeuq-aq, saflar hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae, nawr ngar saflar-anr bae tser mr-eu yaerdawq nae teumirnae ya tser mr nga. Aqjox-aer ngar ur, ircuf shawr-euq mirnae, ircuf shawr-euq mirnae ngar kakhof jeq ya ma laer dur ma-iq laer maqngeur lawr. Ircuf shawr-eu mirnae iqbax maqya mr-a jer laer tov maqngeur lawr. Teu-aq nuidur nuilov, yawqha nuinoeq aer ma, maqngeur nar aqcawq nuinoeq, maqngeur nar tiqghaq paq nae aer gar yagaq-euq teulof taef noeqdov lar teulof maqngeur. Nawr daefpov daefpar ngeur nar, yaerbof lafkhoer nawr aqsurghaq laer aertaq-euq, nawr yajan-a. Nawr-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Ardanq bae-eu jeq yasiq nya jeq-aq, nawr-aq ngar-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu ma. Aqmeq. Teumirnae nawr ngar daefpov daefpar-eu teu, aer ma, tsafkanr taeq-awr nae gaqcof-anr maqhaw ni, or heulof dur mya, yawcawq gar dur mya laer taef maqngeur, cawq ngar laq laer hawduq ni paq-aer aer lawr. Nar teumirnae nawr ngar Kalizaq pyeuflar-eu mirnae, daefpov daefpar-euq mirnae, aer ngar tsawrshawr gar dur mya Kalizaq geuflar mir-aer laer maqngeur. Ngar aqdir aqmar tsawrshawr ma laer hawduq paq-aer yaerbof nawr ya haw nya nga. Nar teumirnae, aer maqgui nya gar-eu nar, aer ma nar, teudawq-anr jawr nar aerlof mya, nymq mr ngar jaeq-eu sher, aer lawr, technology jav ganq gaq. Nar teumirnae, haeq heulof-aer haw-awr heulof-aer ghaq yurgeuf-eu jir ni, heu tiqkanr pyeuf-eu nga, aer lawr, tiqkanr pyeuf-eu taef nga de, aer lawr. Ghawqmya kanr jav yaerbof gui, Miqyaer nae aryamq zmq-eu aryamq jav ganq nga lawr nar, garma ghawqmya kanr jav nga nawr ngar aqjox nga laer hawduq paq-aer ghae-eu, aer lawr, yaerbof gui lafkhoer nae aer ma. Ngar, ngar arjeq narluf nga guiqlanq, guiqlanq shar caw naeqlaf laer mawr gaq arjeq juif nya jeq, aer lawr. Ok ka, kar nawr ba arsaq saq-aer ngae guiqlanq shar caw ma de, aer lawr. Ardov duimaer, aer lawr, ardov duimaer baenae, aer lawr, kar arsaq saq-aer ngae guiqlanq shar caw ma dov. Ok. Irtsaq-aer ma nymrpov-aq, aer lawr, awqsher nar saflar-anr bae aqjox tser mr nya-eu la laer nar beu, nawr ngar pyawq haw-anr haw-eu lof-aer aqdir aqmar aqjox nga-eu ngaq pyawq jawr nga laer hawduq paq-aer aer ma. Yaerbof aqjox aer-eu la laer yajan nga, aer lawr, yaerbof nae ya tser mr-eu nga. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui-euq saflar-euq garkawv yaerdawq aer-eu aer ma. Aqdui-euq saflar-euq garkawv yaerdawq aer-eu, aqdui mawrdo-euq garkawv lawnmr-aq, mirtsaq heusiq-eu khoertav mawq-awr yawnya ghawqmya jawrganq nya lawr. Nar teumirnae, aerkhawf aqdui-euq saflar garkawv aqjox aertaq nga yaerbof lafkhoer bae. Tiq, yawshawr hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer bae-euq mae, aer lawr. Yawshawr hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer bae-euq mae. Yaerbof tsanr bae tiqpov hawlar ma. Aqjeq laer aertaq-euq nga. Erpersu sanqbof lafkhoer baenae-anr nga de. Erpersu sanqbof deuvma 4, deuvyaq 23 nae 24 lafkhoer-anr nga. Khoermirnae, nawmaf-euq nuima saflar yawshuif biflaf shuif-awq. Nawmaf aqdir tsaq-awr dawr-eu hawr-eu shawr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq tsawrshuif ghaq dmr dav ghae-awq. Tsawrshuif ghaq dmr dav ghae-awq. Miqyaer-euq arghaer-anr durni, Miqyaer nae aer ma aqdui-anr bae bifnaeq taq-euq khoer dmr dav ghae-awq. Tsawrshawr hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer bae-euq mae. Teumirnae nawr ngar ardanq bae ngae Miqyaer-or, yawduima-aer muiq-eu tsawrhaq baenaeq-euq mae. Perfect. Nar teumirnae-eu, Aerkhawfni tiqnan keuvlar ngae, iqbax lafkhoer coq-ir-aq. Aerkhawfni Miqyaer aqduimaf-anr bae byaerdzae-awr tov maqbi jawr nga. Yaerbof heu tsanr bae par-awr ngae tiqjawr, aqjeq nga nar Miqyaer aqgir-anr dur-eu baetaq-euq tsawrshuif ghaq dmr dav ghae-awq. Tsawrshuif ghaq dmr dav ghae-awq ngae tiqjawr, nawr ngar nuijan-anr lafkhoer ngar tsawrshuif pyeuflar-eu ma. Tsawrshuif pyeuflar-eu ma laer aer-eu khoer-aq, yawcur ghawr nae yawjeq dzae-ir, yawnav-awr nae yawbaq baqlar, aqma yawgor ghawr nae yawawq ghawr nae yawgor gor lar laer maqsiq-aer, tuvlawr maqngeur, khoer hmq maqngeur, nawr ngaq-euq saflar daef-eu saflar khoer hmq bae aermawf nga, tsawrshuif laer. Nar teumirnae yaerbof lafkhoer-aq, saflar-euq garkawv aertaq-euq jeq-aq, nawr ngar saflar yawshuif yanya mae laer mawf-eu nga lawr. Nar hawr nae nyiq, taqnoeq laer, tsawrhaq, tsawrshawr pyeuf-eu heu-aq, khaqdzerzaq pyeuf-eu lof-aer ya pyeuflar-eu maqngeur-a. Khoerlof-aer bae-euq mae. Taqnoeq laer, tsawrshawr pyeuf-eu heu-aq, khaqdzerzaq pyeuf-eu lof-aer ya pyeuflar-eu maqngeur-a. Khoerlof-aer bae-euq mae. Kawrsaq-anr bae ya-ir tsaf nga. Kawrsaq mae-eu, nawr daefpov daefpar-eu khawf, nawq-euq nuinoeq nuima hawr-eu mawrdo iqbax mrnya-eu bawmr. Aerkhawf, nawq-euq saflar-aq, iqbax maqpar mr-a. Arlawq, haeqgar, aqjeq mirnae tov aer-eu nga. Yaerbof-eu tsanr bae tiqpov haw-ir ma. Nymrcif yaerbof yawmyaq myaq-anr ya haw nya de arlawr. Yaerbof heu tsanr aer-eu, 1 Yorhaq sanqbof lafkhoer, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 9 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr nae daefle-euq aqsurghaq maqkaq, iqbax maqmr-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq aryoeq aqyawf-euq lafkhoer anr-eu mae. Aqyawf Miqyaer-anr nae daefle-euq mirnae iqbax maqpar mr-a. Arlawq, nar teumirnae nawq-eu ngaq-eu saflar iqbax maqpar mr-a jeq. Arlawq, nar teumirnae aqdui mawrdo pyeuf-eu daef, aerma daefpov daefpar-eu khawfni, aerma, ngar daefpov daefpar ma laer aer khawfni, aerma, nawr ngaq-eu saflar iqbax nawr-aq maqmr nga. Aerkhawfni, nawr ngar daefpov daefpar ma aerkhawfni, mawrdo iqbax mrbanq nya nga, nuima nuinoeq nae mrbanq nya nga. Nar teumirnae, jov ya jan nar, teudeuq nae janr nar, siqbuir lanma paer ir mae laf. Arlawq, teulof maqngeur nga. Nawr ngaq-euq saflar daefpov daefpar-euq laer-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq saflar khoer hmq bae mawf geuf nga lawr, iqbax maqmr-a laer. Aqjeq mirnae nga nar, haeqgar yaerbof heu tsanr aer-eu arlawr, Miqyaer-anr nae daefle-euq mirnae iqbax maqpar mr-a. Arlawq, nar teumirnae-eu, Kalizaq pyeuflar-aer cuf shaw dzeur nar, iqbax mr nar siqbuir lanma-aer bae yagaq ir-a jer. Laer lawr, teulof-aer teudawq gaq haw taef-awr dir haq-awr, Kalizaq pyeuflar nae iqbax, aerma, ircuf shaw dzeur ngeur nar iqbax maqya mr-a, iqbax mr nar, ircuf maqshawr minav-aer iqbax mr-euq navmaqtser nyiq nav iqbax naf-a jer laer maqsiq lawr. Teulof-aer gaq haw maqsiq. Nar teumirnae maqtaf nga laer haeqgar yaerbof tsanr nae mawrlar nya nga. Maqtaf nga. Kakhof-eu jeq za-euq teu Miqyaer-euq muiqmuiq jeq-aer maqjan nga. Yawjeq majeq, aerma, ngaq-euq แว่นตา haeq de nawr bif ma de, yurkhof. Nawr aerdawq maqgaq ler nga yurkhof. Aqdui tsawrhaq yaqbo tov janrnya mya lawr lawr, mr-awq tiqjeq bifnaeq ngeur nar, nawr sarjax maqzif nga aernar yurkhof laer tov lof janrnya mya lawr. Aerkhawfni Miqyaer aqdui-anr bae, nawq-anr ngaq-anr bae kakhof-eu jeq bifnaeq-eu khoer, muiq-eu saflar muiq nar, saflar yawshuif nar, tsawrhaq yawshuif bifnaeq laf-eu khoer-aq, tov lof maqjan nga. Aerkhawfni nawr ngar daefpov daefpar ma laer lawr khawf, nuinoeq nae, nuima nae, hawr nae mawrdo nae iqbax mrnya-eu bawq ma. Nar teumirnae ghawqmya ghaq dawq heudawq zmq lar. Shiqshaq jir piluf-eu mirnae tiqpov aqnav khawf mrlaeq lar mir-a laer lawr. Yawqha navluf ya zmq gar dur mya-awq. Nar teumirnae, kawv ngeur khawf ngeur nga lawr. Aerkhawfni maqmr ni khawf ghaenya nga lawr. Nar aqjox ghaenya nar, aerma, tiq ghaq maqjawr-ar nawq laer lawr. Tiq ghaq nmr jawr-euq nga Yeqsur Kali. Nar teumirnae nawr ngar Kalizaq pyeuflar ngeur nar, Kali-euq shaevdzeuf khoer hmq yabi anrlar nga. Kali-aq iqbax maqmr nga lawr. Arghae gar nae nawr ngar Kali-anr dzawgeuf-eu ngeur nar, Kali-euq zaq pyeuflar ngeur nar, yawqha aqda aqma teu, zaq teu dzawgeuf-eu teu, aerma, ngaqda jov-aer nga laer dzawgeuf-eu lof-aer durni, aerma, nawr ngar jir-eu Kali ghaq-anr bae dzawgeuf-eu aqyaer huiq nga. Teumirnae, ghawqmya pov mrlaeq lar mir-a. Tov-aer nar-aq, siqbuir lanma-anr yagaq anr nga laer lawr. Teumirnae-euq, uqduq tanqnymr maqpar le ma, ngar iqbax mr dzeur-euq mirnae, Miqyaer ngaq-anr maqpar gaq mae. Aqjox-aer nae khawf siqbuir lanma ya ir mae, iqbax jir-euq, ircuf jir par shawr dzeur-euq mirnae iqbax jir nyiq nav par nav-eu beu laer maqsiq lawr. Saqdaq-eu jaqmyawf, saqdaq-eu jaqmyawf pyeuf nga. Dawq teudawq. Nar teumirnae aerma, aqyuif aqnyir deuq, nawr ngaq-euq saflar iqbax Miqyaer nae shivbyov naeqlaf-eu nga. Garmanr kaq gar yurdzae naeqlaf-eu nga. Nar teumirnae aqyawf nae bifnaeq laf-eu tsawrhaq yawshuif, aerma maeqtsoeq yawshuif dmdav ghae, irtsaq-aer ma. Kalizaq iqbax mr ngae, aqyawf-euq daefpov daefpar-euq saflar-aq iqbax maqmr-a. Iqbax mr-euq pav-aq, yaerbof aer-eu shiqshaq laer kur-eu mae. Iqbax mr-euq pav shiqshaq laer kur-eu mae. Kalizaq-euq shiqshaq iqbax mrlar nya-eu mae. Aqsoeqba aer-eu lof dur mya lawr. Nar teumirnae-eu mawrdo-aq mr nga. Teu hmq baenae iqbax mr-eu laer aer-eu yaerbof lafkhoer baenae Miqyaer-euq tsawrhaqzaq-anr baenae aer ngae jawr, shiqshaq iqbax mr-eu laer tov lof kur-eu nga lawr. Tiqjeq jav nar, nar teumirnae-euq Miqyaer nae bifnaeq laf-eu tsawrhaq yawshuif khoer-aq iqbax maqpar mr-eu nga. Nar, aerma nawr ngar kakhof jeq jav. Aerkhawf ni, nuinoeq iqbax mr, nuima iqbax mr, mawrdo iqbax mr-eu ngeur nar, aqdui aqkaq nar tiqdawq jav mya lawr, iqbax naf-eu laer tiqdawq jav mya lawr lawr. Teu aqkaq dawq teu maqngeur gar aertaq-euq maqnga. Ngeur-eu mirnae dawqleu dawq jav nga. ภาษาไทย nar khawf ni กรรมตามสนอง laer nga lawr lawr. กรรมตามสนอง nar teumirnae-euq, nymq-mr aqdui mrluf-eu iqbax tiqnan aerma, iqbax arpoeq, iqbax-euq siqyoeq khoer yayaeq nga. Nar teumirnae nawq ngaq-euq saflar nae mr maqtaf nga de. Yaerbof lafkhoer teumirnae aertaq nga lawr. Nawr yawmuiq jeq mr mirnae, maqmuiq jeq mr mirnae laer tov lof maqngeur. Aerkhawf ni nawr ngar jan-eu mirnae laer teudawq anr mae lawr lawr. Ircaf ma de nga. Aqdui Kalizaq shiqshaq-eu lafkhoer iqbax mr-eu khawf, saflar-aq Miqyaer-euq maeqshi shawrjaev ni javluf-eu mae. Shiqshaq-eu lafkhoer mr-euq iqbax saflar-anr maq lavjawf lar nya-a. Arlawq, Erpersu sanqbof deuvma 1 deuvyaq 13 lafkhoer-anr baenae aer nga. Arlawq, nar teumirnae hawcanr nmr maqpar pan ma. Tov lof mar-iq, heulof mrnya mir-a mar-aer, laer lawr. Maqtsaq ha, iqnyir deuq-or. Nawr ngar Kalizaq pyeuflar ma aernar, Kalizaq-euq shaevdzeuf-aq, yawmuiq jeq noeq, yawmuiq jeq ngaeq, yawmuiq jeq janr haeq teu nga. Nar teumirnae aqdir aqmar Kalizaq pyeuflar-eu tsawrhaq teu maqmuiq jeq maqmr nga. Iqbax laer aer ngae tiqjawr aqjeq-a, aqjeq-anr bae iqbax laer kur-a ler teu laer aernar, nawr ngaq-euq nuinoeq, nawr ngaq-euq nuima, nawr ngaq-euq mrshar-eu jeq, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq, Miqyaer nuima cawv-eu jeq mr-eu khoer dawqtawvluf iqbax pyeuf nga. Nar teumirnae, ngar iqbax maqmr-aq laer tiqdeuq-aq navnoeq nya jawr paq lawr lawr. Iqnan lafkhoer baenae ngar-aq ur shawrjaev laer noeq paq jawr paq lawr. Aer ma. Teumirnae-euq nawq ngaq-euq mawrdo heu-aq, mrlar nya law hawrkhawf saflar-anr bae maq lavjawf lar nya nga. Miqyaer-euq maeqshi shawrjaev jav aqjeq mir jav nya nga aernar, Yeqsur Kali nae bifnaeq laf-eu kakhof-eu jeq, tsawrhaq yawshuif khoer hmq, paerkhanq yawshuif khoer hmq dmdav taq-euq mirnae Miqyaer maeqshi shawrjaev javluf nga. Aqlawq nar teumirnae teu hmq maqya noeq laf, teu hmq yawduq yabaw nga aqnyir deuq. Tov mar-iq iqbax navni mr law hawrkhawf ni kakhof jeq za mir-a mar-iq laer ngar aernya maqtov. Nawr paqma dir kakhof jeq za ngeur nar, or arnavni khawfni mrnya ngar ma laer aer maqpar mr-a. Maqpar janr-a. Nar teumirnae-euq aer tov lof janrluf ngeur nar, nawr yawduq maqbaw jeq nga-iq laer aernya nga arlawr. Aer-awr ngar nawq-eu yarkhaq maqdav. Nawr tov janr mirnae siqbur lanma ya ir mae. Nawr tov janr mirnae mqtav mirkhanq ya le mae laer, ngar yarkhaq dar ghaq maqngeur. Saqlaq saqlaq ma tiq ghaq nawq-eu yarkhaq maqdav lar nya. Tiq ghaq nawq-anr maqaer caev naeq lar nya. Nawr hawr nae Miqyaer, ngar hawr-eu Miqyaer yarkhaq dav gar jav nga. Nar teumirnae, or nawr tov lof-aer yawmuiq jeq taef mr mirnae, or nawr nmr-aq mqtav mirkhanq ya jawrler nga de laer nawq-anr bae aernaeq lar nya-eu tiq ghaq nav jawr ngeur nar, laer sharnoeq paq deur. Aer nawr tov lof janrlaeq mir-aer, tov lof ngaeqlaeq-euq mir-aer siqbur lanma ya ir mae nawr-aq laer lawr. Tov lof jir-euq laer sharnoeq lar paq dur nga. Nar teumirnae yarkhaq dar-eu ghaq-aq aqyawf le jeq. Nar teumirnae aqyawf le laer khoer-aq Miqyaer-anr bae nae aermawf geuf arlawr. Kov, khoerlof-aer law khawfni aer ma, khoerlof-aer law khawfni de dawq heudawq de aer ma. Khoerlof-aer law khawfni aqdui-anr iqbax nae maqbi ghaqler ni, iqbax-anr ghaqler-eu lafkhoer yadaef-eu mae arlawr. Lormav sanqbof deuvma 6 hawr nae Tirtuv sanqbof deuvma 2 lafkhoer bae nae khawfni toeqmaeq naeqlaf nga. Khoerlof-aer law khawfni aer ma, nawq-eu ngaq-euq saflar iqbax maqmr arlawr. Aerkhawfni nawq-eu ngaq mawrdo nuinoeq mrdov sardov le jeq iqbax mrnya law hawrkhawf, khoerlof-aer law khawfni aer ma, aqdui iqbax, aqdui-anr iqbax nae aer ma maqbi ghaqler ni, iqbax-anr ghaqler-eu lafkhoer yadaef-eu mae arlawr. Iqbax nae maqbi ghaqlar ni aer ma, shiqshaq piluf mirnae iqbax mrlar mya ler laer tov lof maqngeur arlawr. Teudeuq gheu taeq lar law hawrkhawf teudeuq-anr ghaqler ni yadaef nga arlawr. Aqmeq. Shir, nawr aqjox-aer daef-eu-aq, nawq-euq saflar shawr-eu gar maqcoeq maqdui-ar. Aerkhawf, aerkhawf laer tiqdawq-anr-a, nawq-euq daefzir-anr coeq-awr deuq-eu mae. Nawq-euq daefzir-anr bae coeq-awr nae deuq-eu mae. Iqbax-euq maeqnan cantae lar-eu jeq-aq, guvlar paq-aer ghae-eu mae. Dawq heudawq aer ma, aqjox-aer daef-eu lawr khawfni, nawq ngaq-eu saflar-aq, saflar-anr bae maqtsoeq le nga, yawshawr hmq bae maqtsoeq le nga laer mawf. Aerkhawfni, nawq ngaq-eu daefzir-anr bae tsoeq nga. Aer jawr mawf gaq. Aernar, nawr ngar yawdaef daef-eu heugar bae tsoeq nga. Nuinoeq maqmuiq ngeur nar, nawq-anr bae tsoeq. Nuinoeq haqmae maqmuiq jeq ngaeq ngeur nar, nawq-anr bae tsoeq. Maqmuiq jeq mrdov sardov lef ngeur nar, nawq-anr bae tsoeq. Tiq ghaq-anr bae tsoeq ler nga, nawq-anr tsoeq lar taef nga. Sher ma lawr, iqbax naf-euq laer aer-eu khoerdawq jav nga. Nawr ngaq-eu daefzir heuzir lafkhoer jav nga. Nar teumirnae tiq ghaq maqbi jav mawf-a-awr, iqbax naf nga teughaq laer tiq ghaq maqpar bi aer mawf-a. Nar teumirnae khar ghaenya-eu garnae nawq ngaq-eu daefzir Yeqsur Kali lof-aer saevdzeuf khoer hmq yadawv-anr nga. Saevdzeuf hmq aqjox dawv-anr nya laf te. Nawr yaerdawq narhaq, yaerbof gui, Miqyaer-anr car jaceuq, Miqyaer nae aryamq zmq, haeq heudeuq pyeuf nga. Haeq heudeuq aqsurghaq naeq-aer dawqpae jawr dzaeq-eu ngeur nar, khoerlof ghae-eu mae laer aqdui aer nya ma lawr lawr. Nawqda nawqma tov lof ghae mirnae, nawr jir tov ghae-eu nga, arlawr nawq-eu daefzir jir tov yawmuiq nga, ur nuinoeq yawmuiq nga de. Nawqda jir-eu nawqma jir-eu tov ghae law mae, ur yawduir ma muiq-a. Maqngeur nar, nawqda nawqma lof-aer dur nga laer lawr. Maqngeur nar, nawr cawqluf-eu ghaq naeq-aer dur nga laer maqsiq. Nawr ngar Kali naeq-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq jir-eu teugar nae aernya-eu nga. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu ngeur nar, Yeqsur Kali naeq-aer cawqcawq-eu ngeur nar, yaerbof gui lafkhoer cawq nya nga lawr. Cawqcawq-eu ngeur nar, Yeqsur Kali lof-aer durlar nga. Teumirnae, nawr ngar nymq mr cawq jawr mya lawr, bawgawq, nymq mr aqyaer jawrgawq mya lawr. เพื่อน maqngeur nar, yawqha cawq yawqha paeqzaq naeq-awr, hajawr ngeur nar nuinoeq jir-aer maqbeugar-eu khoer, maqbeugar le. Nar teumirnae, Kali naeq-aer cawqcawq ngeur nar, nawq ngaq-euq nuinoeq, nawq ngaq-euq nuima, nawq ngaq-euq daefjeq daefkawv jir-euq maqbeu gar lar nga. Yawmuiq jeq noeq, yawmuiq jeq ngaeq, yawmuiq jeq janrnya lar nga. Nar teumirnae ghawqmya ghaq, ghawqmya gar yamawr taef-a, nawr jir mawrmawr jawr taef-a. Teughaq Yeqsur Kali-anr hageuf nya laer-aq, or ngaeq-eu jir-euq arcuiv nanqle-a le. Nuinoeq jir-euq yawmuiq nya teu-aq, nar mrdov shardov lef-eu jir ur aqcawq-anr bae guiqlanq pyeuf-eu laer-aq, mawrlar mawrlar. Nar teumirnae nawr janr hawsher, Miqyaer nae-aer cawqcawq hawsher. Nymr pov-aq, smr, awqshoe nar jeq nga laer aqdui-euq saflar-euq garkawv yaerdawq aqjox aer la aernar aer ma, nawr ngaq-euq saflar teu-aq yawshawr nga. Aerkhawf ni, khoergawr bae iqbax aqdui nmr noeqluf mrluf sharluf heu khoergawr hmq bae maqtoeqciv ler nga. Aerkhawf ni iqbax mrluf teu iqbax naf-eu khoer hmq jav nga. Iqbax cawle nga nar heugar tiqdawq aer nga. Iqbax-euq maeqnan cantae lar-eu aer-eu heu lawr. Iqbax cawdzaq-eu laer aer nga lawr. Iqbax maeqnan cantae lar-eu jeq-aq guvlar paq-aer ghae-euq mae. Guvlar paq-aer ghae-euq mae. Teumirnae ghawqmya ghaq aer ma, mrjeq sharkawv maqmuiq nga ler, yawqjir heulof-aer nga ler daqlawr. Awr jeq nar nga ler laer maqsiq-aer, ngar yarkhaq dar-eu nmr maqngeur nga. Aerkhawf ni laer noeq nya paq nga. Yaerbof lafkhoer aer-eu lof-aer, nawr ngar tiqjeqpaq iqbax mr-eu paq nga-iq lawr. Teumirnae noeqdov lar-awr iqbax sharpyaeq. Nar teumirnae nawr ngar iqbax mrnya nga mawrdo heu-aq, mrnya nga laer khoer mr-awq de laer aer maqngeur. Mrlar nya-eu nga laer aermawf-eu ma lawr. Aqkaq dawq jir-euq tiqdawq-anr nae nyiq jeq smr jeq aqjeq paq nga, yurpyawf nya-eu mirnae lawr, yaq tiqbav nga. Khaer nymr paq smr. Ngar beu, aryamq nmr aqciv le nga daef lawr. Aerkhawf ni smr hmq arciv jir ma ma-iq lawr. Smr lawr, tiqtiv ghaqler-euq hawr-eu aer ma, tiqtiv ghaqler hawr-eu ghaqler jir-euq maqbof jir taq mir nga. Tiqtiv ghaqler-euq hawr-eu ghaqler jir-euq aqjox peuq gar nga. Tiqtiv ghaqler-euq, ngar tiqtiv ghaqler ma. Hawr nae ghaqler jir-euq aqjox nga. Ghaqler-euq laer aerngae artiv baw-eu mae. Ghaqler-euq laer aer jir artiv baw nga nawr dov nga laer-a. Tiqjeqpaq dar-euq lof-aer, or tiqtiv-aq maqgar lar gar dur mir-a nar, tiq hmq nar beu dartsaev shaw ma laer lawr. Tiqjeqpaq-anr dar ngae aer ma. Tiqtiv-aq laer nga, ghaqler-euq ภาษาอังกฤษ nae jir par geuf taq nga siq. Aerkhawf ngar maqgeuf de. Nar nyiq tiv-aq ghaqler jir-euq laer heu nyiq jeq beugar-euq mae. Tiq, aqdui Kalizaq aqsurghaq le laer aernar-aq, aqdui Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqdui aqsurghaq le laer aernar, nawr ngar Kalizaq ma, Kalizaq ma laer aer-eu teu, aqsurghaq le laer aer-eu ngeur nar, ardanq bae ja, Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq tsawrhaq pyeuf-eu ma. Awq, yawjeq majeq haeq laer nga lawr. Aer dzeurlaf ngae Kalizaq maqgeuf lar nga lawr. Kalizaq maqpyeuf lar-euq nga lawr. Aer-awq iqnan Kalizaq pyeuflar-euq nga lawr. Tiqtiv-aq, Kali-euq lafkhoer jawrlar dzeur-euq nga. Mae, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 17 deuvyaq 28 lafkhoer ngar maqpar paw ma de. Aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luvlav mr-eu, luvlav mr-eu mqtav yawdaef daefluf-eu ma. Ghaqkhaer sanqbof lafkhoer, aqdui-euq aqyawf-euq lafkhoer, Kali-euq lafkhoer luvlav mrmr-aer yawdaef daefluf nga. Nar teumirnae tiqtiv-aq, Kali lafkhoer daeflar dzeur nga. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui Kali-euq lafkhoer jawr-eu taef-aer maqngeurni, Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mae. Haeqgar Yorhaq sanqbof deuvma 15 deuvyaq 4 lafkhoer aer-eu, nawmaf aqmyanluf ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Ngar khawf aqmyanluf nawmaf-euq lafkhoer jawr ma. Nawr ngar Kalizaq pyeuflar-euq ngeur nar, Kali aqdui lafkhoer taef jawr-eu maqngeur. Aqdui jir, aqdui Kali lafkhoer taef jawr maqngeur, Kali aqdui lafkhoer jir yabi jawr le. Nar teumirnae-euq ngar uqshoe saqlaq ma-awr aerkhawf ni, Kali lafkhoer jawr, Kali lafkhoer-anr bijawr-eu laer aermawf-eu nga. Nar, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4 deuv-aq 15 lafkhoer paq-aer-eu, heu-aq, aqdui Kali-anr jan-eu gar aermawf-eu mae. Yawawq laer ngae tiqjawr Kali lafkhoer jawr-eu hawr-eu Kali aqdui lafkhoer bijawr-eu laer aer ngae tiqjawr, Kali-anr jan-eu gar aermawf-eu nga. Hawsher 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4 deuv-aq 15 lafkhoer aer de, Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqyo mae laer kharaer dov-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawr-awr aqyawf khawf Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu mae. Kalizaq lafkhoer jawrlar-euq laer aer-eu teu hmq aer ma, janlar-euq, jan laer aer-eu tiqdawq pyeuf nga. Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqyo mae laer kharaer dov-eu tsawrhaq, tsawrhaq-euq lafkhoer Miqyaer aqyawf lafkhoer jawr, aqyawf khawf Miqyaer lafkhoer jawr mae. Jan-eu tsawrhaq-anr bae aermawf geuf nga. Nar teumirnae smr jeq tiqjeq, Kali aqdui-anr aqyawf naeq-aer binuir naeqlaf-euq mae. Aqyawf naeq-aer binuir naeqlaf-euq mae. Aerngae tiqjawr aqjeq laer aermawf geuf nga. Miqyaer aqdui-anr, arlawq, Erpersu sanqbof deuvma 2 deuv-aq 6 lafkhoer aer de, Miqyaer aqdui-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-awr, Kali naeq-aer binuir naeqlaf-euq mae laer aer de. Miqyaer aqdui-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-awr, Kali-euq lafkhoer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer mq-euq khoertav aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer binuir naeqlaf-euq mae. Mq-euq khoertav aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer binuir naeqlaf-euq mae. Iqnan nae nuirluf nga ma. Iqnan nae nuirluf nga laer aer-eu khoer-aq, nawr ngar Kali naeq-aer jawr ma, yawduq baw. Yawduq baw. Jan ngeur nar yawduq baw, yawduq maqbaw ngeur nar, nawr yawduq laf baw. Nawr yawduq laf baw, ngar yawduq laf baw. Teumirnae nawr ngar Kali naeq-aer binuir naeqlaf-euq ma laer aer-eu tiqjeq-aq, daef-eu saflar bifnaeq-euq ma. Miqyaer-euq zaq laer bipyeuf lar-euq ma laer aermawf-eu tiqdawq pyeuf nga lawr. Aryaq bifnaeq-euq ma. Mqtav mirkhanq-anr aer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq nymr-anr bae jawrni gharduq, nuirduq khoer, nuirduq aer ngae tiqjawr aryaq-anr khawfni tiqjeq aerluf nga de. Aryaq hawr nae aryamq maqdur ler nga de. Aqkaq dawq teu nyiq dawq nmr-aq, arcuiv yawmuiq paq-aer maqnarhaq, yawmuiq paq-aer maqngaeq ngeur nar, cuiv lavlaeq aryaq, arlawr aryaq ngae tiqjawr สิทธิ์ aer nga lawr, สิทธิ์ สิทธิ์ในการเป็นลูก lawr, เป็นลูก. Iqjir nga nar teumirnae aryamq arcuiv dzoer khawf jeq maqnga, iqjir ma-awr. Nymrpov-aq, yawhuiq laer arlawr, yawqhar yawqha siqnya-eu tsawrhaq-aq ghaqler jir-euq mae. Ghaqler jir-euq mae. Yawqhar yawqha siqnya-eu tsawrhaq ghaqler jir-euq mae. Aqdui yawqha aqsur ghaq le laer maqsiq nya nar, yawdaef daef-eu yawduq maqbaw-aer, yawbanq yawlawr-aer pyeuf-ir-awr, ghaq maqanr-aer aryaq maqjav ni pyeuf-ir-eu mae. Aerkhawf, aqdui Kali-eu lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya ngae, aqyawf-euq lafkhoer aqdui aryaq arnavni javluf-eu le laer siqnya-eu garkawv aermawf-euq mae. Teumirnae yawduq baw-eu teujir aqyaer huiq nga. Iqnan ngar Kalizaq pyeuflar ma laer tae maqngeur. Ngar aqsur ghaq le laer teu hmq yawduq ya baw nga. Ngar Miqyaer-euq zaq ma, kharcuiv-eu ngar Miqyaer-euq zaq ma laer teu hmq yawduq baw. Kharkher nya geur nae yawduq baw. Nar teumirnae-euq ngar dzeurlaf ngae, yawduir ma-aer noeqkhof-ir ngae lawr. Noeqkhof-ir ngae, arur ardeuv nawr-aq laer paq-aer tiqjeq jav nga. Guiqlanq dawqmaeq-eu gar tafler-awr nae aer ma. Maqngeur nar guiqlanq dawq laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq-eu teu garkawv tafler-awr nae, maqngeur nar haiq-eu lor nuir nae ngaeq-eu garkawv tafler-awr nae-awq aer-awr, Miqyaer aqyawf-anr baenae bidaef pov bidaef par nar-aq, aer ma. Aqyawf yawqha teunav maqngaeq naeq khawf, yawq-aer yawqha daefpov daefpar taef la laer noeq jav-iq ngar noeq jav-iq. Nar teumirnae-euq yawqha siqnya lof-aer laer maqngaeq dov jir naeq nya nya ngaq baenae hawr ngae lawr. Nar-aq aerkhawf iqnan siqnya lar-eu yaerbof aer-eu jan-eu tsawrhaq taq yagaq-euq mirnae jan-a. Yagaq-euq khoer Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mirnae jan-a. Yaerbof teudeuq ngaq-anr baenae or laer, ardeuq ardeuq laer aerlar-euq dawq tiqdawq pyeuf nya. Yagaq-eu mirnae jan nga. Maqgaq gar aqjox par jan lar nya-awq lawr. Ngar ngaeq paq-aer ghae, ngae maqngaeq-eu gar narhaq paq-aer ghae khoerdeuq maqya narhaq lar nga teu. Nar teumirnae khar ghaenya gar nae Miqyaer-euq zaqma laer yawduq baw nawr, Miqyaer-euq zaqma laer yawduq baw, paq-ir tsaq ngae, heulof-aer siqnya ngae, aerlawr saflar paw guirdeuv deuv-eu beugar lar-eu mae. Yawduq baw lar ngae de. Aqdui guirdeuv deuv-eu heu-aq, ghaqler ni gharduq maqngeur-eu, ghaqler-euq lafkhoer nae deuv-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui naef saqdaq-anr ghaqler dzeur-euq mae laer aertaq-euq. Aqgeu deuq-anr bae aertaq nga. Aqgeu deuq aertaq nga nar, Gawrlawrsaer sanqbof lafkhoer baenae yaerbof tsanr bi hawmawf mya. Aqcuiv le nga-aer khawfni heu hmq bae bi hawmawf mya. Gawrlawrsaer, Gawrlawrsaer sanqbof deuvma 2, deuvyaq 15 lafkhoer aer-eu, aqyawf heulof-eu, aqyawf heu-euq lafkhoer mqsanr hawr-eu aryaq deuq-anr ghaqler-awr, aqyawfmaf shafdawr paq-aer aqcawq-euq maeqshi byacaevni janrnaeq-euq mae. Yaerbof tsanr mae, aqyawf heu-euq lafkhoer mqsanr hawr-eu aryaq deuq-anr ghaqler-awr, aqyawfmaf shafdawr paq-aer aqcawq-euq maeqshi byacaevni janrnaeq-euq mae. Teumirnae, nawr ngar heu, aqdui ghaqler-euq lafkhoer deuvluf-eu nga. Ghaqler-euq lafkhoer deuvluf-eu, ghaqler ni deuvluf-eu maqngeur nga. Nawr ngaq-euq saflar kakhof-eu jeq zani yadeuv luf-eu jeq maqngeur nga. Iqnan mrluf-eu jeq, iqnan saqlaq saqlaq ma, iqnan saqlaq lor ma lor ngaeqluf-eu maeqluf-eu teu-aq, aqyawf ha kakhof-eu jeq zani maeqluf-eu maqngeur nga. Kakhof-eu jeq zajanr-eu mirnae ngaeqluf nga. Nawr jir ni-eu kakhof-eu jeq zajanr-euq mirnae yawduq baw-eu jeq loq nga. Jan ma, Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq zaqyo mae. Jan mae, jan ghartoq. Aerkhawf nawr yawduq baw teu jir aqyaer huiq nga. Yawduq baw lar-euq ngeur nar-aq, nawq-euq ngaq-euq daefzir saflar guirdeuv deuv-eu teu beugar lar nga. Ardanq bae ngae nawr ngar noeq taef-a. Ur ngar yawmuiq jeq yamr-eu, hawjoe yajanr-eu, yawjeq yajanr-eu, teudeuq nae guirdeuv deuv. Aerkhawf nawr, aerma-awq sheuqba aer-eu lof-aer lawr. Kalizaq teu-aq yawmuiq jeq mr-a, yamr-a laer lawr, yawmuiq, yawawq laer yadaef caev nga jeq jawr, Kalizaq teu-aq yawmuiq jeq yamr-a. Hawr nae Kalizaq teu-aq yawmuiq jeq mr-a laer teu beugar deuq nawr. Or, ardanq bae ngae yamr-a, yamr-a laer lawr. Nawr, jan ngar Yeqsur Kali-aq Miqyaer yaqzo mae. Jan. Aerkhawf ni, yawmuiq jeq yamr-a, yamr-a laer lawr. Yajanr-a. Aerkhawf ni nawr ngar yawduq baw-euq ngeur nar, yawmuiq jeq mr-eu khoer yajanr-eu mir maqngeur. Nawq-euq shaevdzeuf pyeuf-ir-awr yawmuiq jeq mrdov laf-eu nga. Yamr-eu mirnae taef-aer maqngeur. Nar, dawqtawvluf-anr ghaqler jir-euq mae. Nar, bawduir baecae cae-eu armaf deuq, armur deuq, aqcawq-euq larghov-anr bae ur-eu myaqdzaeq-eu mur ghaqler-eu mae. Tiqpov nav bae ur-awr tiq mur nav-anr ghaqler-euq-aq, tiqtiv ghaqler-euq jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, yawqmur navluf-anr ghaqler-euq nar-aq, laqkhaq caer-awr yawbui bui-eu dawqtawvluf-anr ghaqler jir-euq jeq pyeuf-eu mae. Ghaqler jir-euq-aq, tiqtiv sair tiqtiv ghaqler-awr nae taef-aer ghaqler jir nya-eu mae. Ghaqler jir-euq maeqnan laqkhaq caer-awr yawbui bui-eu jeq cantae-eu mae. Laqkhaq caer-awr yawbui bui ngae, uir uir-aer, cawq cawq-aer, gur gur-aer, garnyae nyae nyae-aer, lurghaq caer ghaq-eu mae. Aqdui naef saqdaq-anr maqghaqler nya-euq gar guvguv-aer deuv ghaq-eu laer deuv-eu maqngeur-eu. Aqdui Yeqsur-euq Kali-euq lafkhoer ghaqler dzeur-euq garnae deuvluf-eu ma. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae ghaqler luf-eu ma. Dawq heudawq yaerhuiq-aq, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae ghaqler luf-eu ma. 2 Gawrliqtu sanqbof deuvma 2 deuvyaq 14 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyawf aqmyanluf Kali-anr ghoe-awr ghaqler-euq lafkhoer aqdui-anr sheuqghae naeqlaf luf-eu mae. Aqmeq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqmyanluf ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf nga deuq-aq, ngar deuv ghaq nya mirnae maqngeur. Ngar janrnya mir maqngeur. Ngar yawnya mir maqngeur. Ngar yawbymr mir maqngeur. Nar teumirnae ghaqler-eu khaq aqmyanluf Yeqsur Kali-euq lafkhoer ghaqler nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, หนู พี่ไลฟ์สดอยู่ครับ เข้ามาแบบนี้ไม่ได้นะ โอเค ออกไปก่อน โอเคครับ เดี๋ยวพี่มานะ ไปรอที่ห้องนะ โอเค ปิดประตูด้วยครับ Iqbax sarpyaeq ma iqnyir deuq. Ngaq-euq zaq aqyawf-euq oeqsoeq ba aer-eu lof-aer, tiqnav nar uqduq mof nya, tiqnav maqgar gar dur hawq muiq muiq jawr khawf ni, aerma nuima bymr nya laer maqsiq-aer tov-aer saqlaq nar teumirnae, mircif jir-euq tov lof-aer arcuiv saq ma nar nymrcif-eu jav ghaq saqlar mya lawr. Kar nmrba garnae irdov nar tiqhaeq khawf nae ir taef-a. Ok, nar teumirnae bawduir baef ngae laer gar bae ciqcaev taq nga. Bawduir baef-eu teu tiq mur taer baef maqngeur nga. Tiqtiv-anr taer baef-eu maqngeur nga nawr. ระดับหมู่บ้าน ระดับตำบล ระดับจังหวัด lor ประเทศ lor ระดับโลก โลก lor laer tov lof baef nga lawr. Tiqtiv-anr sar tiqtiv ghaqler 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 le dav taq nga lawr. Nar teumirnae ghaqler jir-euq nar aqyawf ha laqkhaq caertav nyae nyae-aer gurgur-aer jaceuq luf-eu nga. Nar teumirnae-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, haeqgar aqdui heujir-euq Yeqsur Kali-euq lafkhoer ghaqler-euq nga. Ghaqler-euq nga. Tiqtiv sar tiqtiv aqdui jir ghaqlar luf-eu nga. Nawq ngaq-euq shiqshaq jir ni, arlawq, teumirnae ghaq taqpaq. Hawr nae lafnyir lawv-anr laqkhaq caer paq-aer tiqpov nav ghaqler nya-eu mae. Lafnyir lawv-anr laqkhaq caer paq-aer tiqpov nav ghaqler nya-eu mae. Ghaqler jir-euq Kali-euq lafkhoer daefnya ni, yaerdawq yadzaw-awr nuinoeq nuima bi lavshuif-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer ghovshaw-euq lafkhoer yadaef-eu mae. Arlawq, nar teumirnae aqdui daefzir jir-eu ghovshaw teu aryaer duimar-aer huiq nga de nawr. Arlawq, maqngeur nar-aq, Kalizaq tiq ghaq, Kalizaq tiqjeq ghae nae ghaqler jir-euq tsawrhaq lof-aer maqdaef nya-a. Arlawq, yawduq maqbaw ngeur nar tiqjeq ghae nae ghaqler tsawrhaq lof-aer maqdaef nya-a. Nar Kalizaq ghaqler jir-euq laer ngaejawr, tsawrhaq lof-aer bidaef ni gharduq Miqyaer nae shawr duidui-eu lawv, shawr duidui-eu lawv laeqhmq taq-euq mae. Ghaqler jir-euq Kalizaq lof-aer daef-eu tsawrhaq-aq, aqmyanluf yawbui bui-awr laqkhaq caer-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer daef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae gar mrluiv-euq-aq, gar mrluiv-euq khoer byanlar-euq daefzir mae. Aqyuif nyir deuq-awq, soeq bawduir baef hmr naeq-aer par ciqcae khof ler ngae, aqyawf ha ghaqler jir-euq ngeur nar, aqyawf ha ur laqkhaq caer caer daef nya nga. Teumirnae nawr ngar yawduq baw-eu teu jir-eu, yawduq baw lafkhoer daef-eu ngeur nar, aerma ghaqler jir-euq lafkhoer, Yeqsur Kali lafkhoer ghaqler jir-euq mae laer, ghaqler jir ma laer lawr, yawduq baw ma laer aer-eu tiqjeq pyeuf nga deuq. Yawduq baw ma laer aer-eu, yawduq baw-eu lafkhoer daef-eu ngeur nar, ghaqler jir-euq ma laer mawf-eu nga. Ghaqler jir-euq ma laer ngae tiqjawr, laqkhaq caer caer daef nya-eu ma laer aer-eu dawq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae nawq-eu ngaq-eu saflar, garkawv jan, saflar, tsawrhaq-euq yawshuif-eu saflar, tsawrhaq yawshuif-eu saflar, yawduq baw-eu aqyaer huiq nga. Yawduq baw ngeur nar, laqkhaq caer caer yawdaef daef nya nga. Arlawq, laqkhaq caer caer yawdaef daef nya-eu khoer-aq, aerma Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer daefnya-eu gar aermawf nga. Yawduq baw nar Miqyaer guiqlanq jaceuq nya nga teu-awr. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nawr ngaq-euq saflar yawduq bawr teu aqyaer yawduimaf-aer huiq nga. Nawr aqsur ghaq le laer aer-eu teu, nawq-eu ngaq-eu saflar-anr bae aermawf-eu geuf ma. Ngar aqsur ghaq le yawduq baw. Nawr aqsur ghaq le yawduq baw. Kharcuiv-aq ngar Miqyaer-euq zaq ma laer-eu yawduq baw. Aqmeq. Ok, mar-iq, nymrcif-aq, sheuqba ngaq-euq zaq khoer arcuiv laf-anr nae, laer-eu, saqbaqtiq aqcuiv byov-ir mae. Aerkhawf ni jeq maqngar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Aqyawf ha nae aryuif nyiq-aq bijawr ma. Nar aerkhawf ni arcuiv maqnyaef taeq nya-eu jeq nga arlawr. Ok, mar-iq nymrcif heulof-aer ghaq yurgeuf ma lawr. Khaqnav jawq lawnmr-aq, khaqnav jawq, khaqnav jawq wantir-eu jeq nga. Nymq-mr guiqlanq bi sar caw lef-eu jeq lor laer bof lef nya taef-a de lawr. Sheuqba tiq ghaq bof lef jir mae lawr. Khaqnav jawq-anr nmr maqjav nga lawr. Khaqnav jawq nar-aq, ABS 36 jav mirnae maqjav nga. Nar teumirnae khaqnav jawq-anr maqngeur, iqtiq jawq-anr baenae paqmawr dzoer ma mar-iq arlawr. Nymrcif heugar nae nar saq-ir ma arlawr. Guiqlanq sharcaw-anr nae saq-ir ma laer aernaeq mawfnya. ABS 36 deuq, pi 3 jawr-eu deuq de, aqyuif deuq-or, saqlaq saqlaq ma deuq-or arlawr. Nar gar hawluf-eu saqlaq saqlaq ma tiq ghaq nar hawluf ngeur nar, tiq ghaq tirghaq tsafgaq naeq de arlawr. Paerkhanq arlawr, paerkhanq yawpyur yur nae oe naeqlaf. Darbof aqdir ha artaf jawrjir-eu artaf khoer yur ngae-euq khoer janr le nar teumirnae-euq khoer yurlef-awr nae aer ma. Heugar jawrjir artaf-anr bae daeqmyanq nya paq-aer heulof-aer janr ghae le nar teumirnae paerkhanq yawpyur yur nae oe darbof daeq ma nar, saqlaq ma burdawr bisiq bigaq-eu jir pyaeqdav laf taef-a arlawr nar, pyaeqdav laf-awr nae bisiq bigaq jir jav taef-a. Teumirnae-eu heugar khawf ni aer ma lawr lawr. Paerkhanq yawpyur, paerkhanq yawpyur nga laer-a laer aqduimaf yawjawr navluf duq khoer maqngeur. Hae paerkhanq lanrbaf heu lawr, paerkhanq lanrbaf tsof-eu heu yurlef. Aqjeq mirnae nga nar paerkhanq yawnav khoerkanr laer dm dav ghae nga lawr. Heulof ghae yurlef ngeur nar laer byov-ir jir nga lawr nar arcuiv maqhaw muiq nga nar teumirnae paerkhanq lanrbaf tsof-eu yurlef de arlawr. Paerkhanq yawpyur aqyuif aqnyir deuq aqbur maqaer, aqli maqaer, yawpyur paerkhanq lanrbaf heulof tsof-eu de arlawr. Pidi nmr tiqjeq maqngeur-a, gaqpov ngae nga lawr, tiqjeq maqngeur-a nar teumirnae-euq heugar laftav paw heugar dae nga lawr nar khoer-awq ni yawmanr parmanr-eu mirnae tiqjeq maqngeur nar laer kaq-ir mae arlawr. Haghae nya gar nae paerkhanq yawpyur lanrbaf tsof-eu yurlef de arlawr. Ok, guiqlanq sharcaw gar le-anr maqma arlawr. Sheu ardov jeq laer laer duimaer arlawr, dov duimaer aer-eu arjir juir nya jer aqyawf-anr baenae arlawr. Arjir juir jir-aer nar nya jer, juir taer maqngeur paq nar nya jer. Ngar dzeurlaf ngae, heugar bae arcuiv yawf nga siq-awr bokov, heugar dzeurlaf ngae jawrsar maqdov heu lawr nar, heu aqlaf lafkawv dawqtawvluf aqjeq-anr nyaef-ir khawf ni laer aqgan meuq nar aqghof-anr baenae lawr laer lafkhoer baw paq mawr toeq toeq mir lawr. Aqkuir khawf ni ngeur mae nar teumirnae heu dawqtawv ni ngeur laf. Ngar mawq-anr jawrgar ir-eu tiqjeq baf-anr pae nga laer teulof aer-aq lawr nar, javghaq yur nae dzaqlar-awr javghaq laeflar nae taqler mae nar khawf ni bofkov ircuf yawf nga siq lawr, aqkuir jir yawf nga. Nar teumirnae nanr mya nar, arjuif juif-eu teu-aq yawqjeq yawf navmaqtser par deuqlar mya nae lawr, maqpyav tmq nya taef-aer ni deuqlar, juif juif-eu par nar ngar jae deuqlar laer. Nar teumirnae, ok, aqdir ha jir-eu nawr jir guiqlanq sharcaw naeq de arlawr. Ok, mar-aer, nyawq-anr lafkhoer tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma mar-aer arlawr. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-awr hae ngaq ha saflar, tsawrhaq yawshuif-eu saflar heu, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngaq ha-euq saflar, Miqyaer-or, aqyaer huiq jeq-aq, nawq-euq lafkhoer yawduq baw-eu lafkhoer laqkhaq caer caer daefnya ni nawr jawr nae cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer hae ngaq ha ardov duimaer nawq lafkhoer-a naeq ma. Aqyawf arjir juif-awr nae nar-eu lafkhoer shaqluf garkhawf nawr hawmawr luf-eu mae. Miqyaer hae aqjeq baqdanae tiqjeqpaq-anr pae-aer, tiqjeqpaq armawr-anr pae-aer, tiqjeqpaq nae lavlaef-awr nae ghaeluf ngeur nar khawf, Miqyaer-or nawq-eu shiq, Yeqsur Kali-or nawq-eu shiq shawr-eu shiq nae tsiqshawr nae siq lawr. Maqmuiq-eu shawr-eu shawr saflar miqdzaq nawr keuqdzae nae siq lawr. Khoerngae tiqjawr Miqyaer hae ardzaeq maqdzeur ni taqler-eu lafkhoer muiq-eu sarkir dovlarni nawr jawr nae cawba naeq siq lawr. Aqda Miqyaer hae guiqlanq huiqdui dui mya de nymrcif aryamq lafkhoer guiqlanq huiq mya. Ngaq ha yawqghaq navluf haeqgar jawrluf tiq ghaq nar, tiqgar nav jawrshar maqdov ngeur nar, meuq nar maqyuf khavlaer muiq-eu jeq jav ngeur nar khawf, Miqyaer nawr jawr nae cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer-awr hae ngaq ha nawq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Nawr ngaq ha daefzir aqmyanluf cawba naeqlaf luf-eu mirnae, Miqyaer-awr hae ngaq ha tanqshar ma. Ngaq ha daefzir tiqnan sar tiqnan nawq-anr naeq-aer dawqpae taeq ni jawr, nawq shaevdzeuf anrlar ni khawf nawr cawba naeq siq lawr. Nymrcif guiqlanq huiqdui dui mya laer yawqghaq navluf khoertav nawq guiqlanq yawdzanr parbi keuv naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, ma-iq guiqlanq huiqma de. Arlawq yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq huiqma nymrcif aryamq lawnmr-a cuiv le nga nar, aerkhawf yawqghaq navluf jawr mirnae guiqlanq huiqma de. Arlawq nymrcif uqcif yawmuiq ma-iq arlawq, khaqnav jawq, khaq-iq khaqnav jawq, sawrpaeq jawq, nishawq sawrpaeq jawq-anr baenae mawrdzoer ma arlawq. Ok, ma-iq yawqghaq navluf-anr bae uqcif yawmuiq de arlawq. Ok, ma-iq ghawq-ir ma de. Yawqghaq navluf-anr bae uqcif yawmuiq de. Miqyaer bosav de. Shartuir sharnav ngae, miqjeq-anr byaeq-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima tsaqni, poeq-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciq ciqmanq ma. Yeqsur.